Karbi long ke pace thangpon media ke claim abang pi do aphan aprang sia ke rupilo je pini non militum BJP a party pen press meet sampa do pon abang ke lahlo je non Karbiang long ka develop aphan kaching thur aphan aning ke hang he a party ke clan la solam thesi ni tum rat afan lam the ki paklar donje phasina le tum ana johang lo lasi ke chengsi alama bangke piniladak APHLC pen reli ki padopu sita reli long bang pharu sira bang pocket ne pini do bon lasi rat atum bangke chini pakalo opisi kinangi ma bangke latum ki klempon kaningje slogan bangke je sonthom alam the isi bangke hydro project alam ta latum pon lo lapen solar project depen sainik school lapen latum CPG alam ta latum ningje pon lo lasinili ithetheni pen ki paklar pon kang tung lahen lo athi ili tumalong asapu non present kopi PC forma apra alam langan de pin non kopi PC forma alam langan ko Karbiang long risoi janatum dak mithang dimalong kam ka choklem sai ki koma jo pinang an ariso ijanatum ke ladak ilitumason ke klemason nangache ijason thekhe penchenglo akisung ke boy ke doko ka joini si pinang an non pokalelo haningkan krep pho ningkan ko aprang pen pinang an angtang ka chongdat dam hala ilitum theklong thek chupi dam tang hot ilitum coronavirus ahut ilitum ko ansi tum ariso ejang bang kachi wan ma anutin long ta laso knowledge do la pen theklong Karbi long Thomas Council pen laso kachi wan hut suri pli pen suri hini pen la suri sian ki pi ilitum theklong lasi laso long pen non ilitum dak ihinana Karbi long Thomas Council pen do an ki un an boreng award sai interview do bom pen pek pon bom lo 11000 so se non CM sar ke do bom atam so pen risoi jangpan saguri ti pontang sita lasuan chot kali aru itumalong risoi jang tum dolang educate tum dolang dak mane kuot ham no pak ot ham ka choklem asabo mikhanga qualification pen kamatha pen lason ki klem ki un e tum abang putum dak kopini isi awar sai ki klem long ji kabia joini kapre bangalore pen chennai ha kapre adim long ka chongdat dam ili tum theklong lo lasi hala hai ariso ejang apanta jongsi itum chiwan nai pulote hala so katu kabe riso ejang pahal dak ka choklem dam da korte komani anji tum jong apandong si chiwan ji pulotangte ili tum along ri long pat along kaching tu rabang akinang soptu laso alam Karbing Long Autonomous Council team Karbiang Long atum mathasi pinangan atim along komat atum hansi itum dakwan pen industry apan ke pa develop ji atowar person pen sikiriji ma pusi ilitum along ridam pen ilitum CM sarbang do de sangse ihinanat ilitum kama choklem ke paching tur fan agriculture amu damlo ihin farming na damlo sita kapre kalong kile damuni ana saibang ke itum industry long si ban lo pulo dangte adhe kaching tur pondia war sai duji pusi ihinanat ilitum matha ponlo border alam ta kaita nangle rokati border pulote pun ihin Nagaland na border bangke ili tungjong si lang pameka chini pameka APHLC tumta jong si study pameka lo pulo tangte longji je Ladakh ili tum Nagaland border ahoy bangke ili tum kachirai kom je aphan ili tum influx penchenglo ili tum longle long lasu kachirai kom ji atwar ko PPC doma ili tum chilang namlo pulo tangte arule chipu sitame hidipi nangle rai ana tuma bangke ilitum tebok het Nagaland along kido according jira tuma bangket dak an ihin don suri homosti anat lapen ihin ke lapu borjan men bokojan homosti anat bangke la Nagaland border along ihin ke dudu kuluni along election padolo hala bangso election ke pado hut sitame election ke pado hut sita hala dak bangke maximum ke hala dak munchai tum sidolo sita hala so por hut bangke ilitum along jai kathar abang aparti bangke jai kathar atum bangke halada high court along si case ki pidam thu sitame hala suut penda itum chini lo je Ladakh abangke ilitum afan aron re pensi latum longle
nangki pe longli nangki pe longli nada nangka cirai laso alam thi bangke ilitum aku latu ma pen cidan nang lo lape hola so sitami hala so election uta hala dake high court long case pilo hala tumta high court long case pilo malom so phan itum chington nang ko api tum high court long case hai tulo ala so election ta itum pachun kali pusante ilitum longli ka cirai kom jia phana bangke ilitum lapu hidipi ana part an bangke pinangan aron ri pen longle forest kuta langli dek tumke lahai longli nang kin nam pen chenglok longli nang chirai pen chenglok kaprek ladak encroacher tum dopik lo lasi laso phana protection nahi plote hini ke thom isia towar wan nang ko ihinat ke tum council long funding non ta nutin chipu ihinat council long funding non ateng ke enough kali fan bai tum an su se ong nang la pulo tangte itum revenue pabak nangi pulo tangte kona scope pen ma pusi ilitum bangke lukson se pin pen ladak environment hinone pin pen si itum solar project aphan itum pinan ku carbon autonomous council atum chirai si apike all political party social organization kapre atum pen sorgari gambra tum pen chingbai chidon sar pen si hola swalam dolo lapen ihinana thu bangke aku langdam thulo da educational system bangke non ituma long ta kapre dum non itum chithekong mati ituma bang institution bangke ladak an so se sinang la iltum pulo full fledged university nahi puta itum si pulo full fledged university kali det lang penta pinama problem do posi full fledged university nahi lason thak si engineering college medical college lahai kaduk kawe ka paching thu rafanta itum nahi pusi ini kachini do ateng pulote soinik school ke icc state long ke ekta si dodo sida iri tuma fan bank ke dak 6 sidula provision ateng pen lo bai tum cm sarabang kachi sr dun cm sarabang laso ching thur nai lo ka charli amota an su se paching thur na thek ser jong sila dak ke thek nai pulo tangte lahai mane higher study laso standard mane koson an su se kang tu standard aphan kewa na phan pulo tangte dak soinik school level sitame kaching thur awai sar duji alam bangke matha si laso dim lo wan lo non tami ilitum pume ani sida cm sar chining jelang solam ami thang homosti long ta che pondeji pulo de dim do pusko sitami kaduk kawe equal paching thur nang pusi isi ke phas ilitum bangke non borjana long sipilo borjana long ke langbuku long sipilo hala so langbuku long ke isi lada ko pipisi doima pulo te sport aphan sitame ako pipi kenang sot ason an ham si panda doseji pulote isi nonson difu town son kaching thur son si hala so area long kaching thur dat la pen la so kaching thur long ladak isi kaning je pon tukang tumang lain lo ladak jong si technical amokhan bang elitum long ndre ta technical ekwan si dopo or hardly jong si 100% pulote 30% ba 25% la son si technical bang do chota hai tami third grade la pen fourth grade bang ke third grade bang ke 100% dak local atuma local pulote carbon lo riso echang long po local pulote hula dak kumasi boha ke chapek mahala tumsi local lo hala so area bangke 100% bangke third grade apen fourth grade asa gori ke lo po pulote ladak jong si third grade fourth grade asa gori solar project long ta long dun la pen jong si ladak sainik school long ta long dun pulote maximum konna apus ki kilo bangke ili tumsi long po pulote non lo ka charli adon tinta non के BA के पास MA के पास LLB के पास बाला सोता तक कपरे इंजीनियरिंग फॉरेस्ट्री के पास दो पिगलो लातुमा फन एकोमोडेट जे फन banke isi ili tumalo award sailo ko bala pen kali aper muchol atum stame mane graduation and chot atum gan stame ladak ituma fan kache just ponji isi atowar asone clang polas ka chingtur atowar isi atowar lo pusike matha pon abijon enno CM sarpen team card yang lo atuma banke lasi laso dimalong anchot kali non banke ako isi pulo laso pen anpar dami itum ke agriculture na pusame paching thur nai pusi koson pen si itum paching thur product environment phango hepin pen ilitum longri longpat lukson sepin pen pulo tangte ilitum koson lo pulo dai itum theklong mati chuet kidam tang ta langkai janalo ta election nan ko lo langkai janalo ka election hoke first election lo hala sota la tum case pidel lo case pidel pen api banke koson si api ilitum laso case ki pipen itum chipai tu derlo afi ako election am tu derlo sita la tum ta kapre akai tum ta laso dim long mane aku nang ke doji afan nang ke kabor ila tum tonte pulote lahe long ri long pat lahe jong si pajok nai pulote ko pini isondak ili tum ahin pen ki claim po nai adai to duma bima
jong si adai to do pulo dang te ladak isi bang ke tum funding aphan ili tum aphan la so a sources ki pa bat ponje aphan isi a vision na teng pensi adhe ka bang ke non theklong lo Hyderabad pulone ko pilone si ki ponje scheme pusipu non la so mane CGP a scheme bang ke la tum pulo nang ne pusipu dei CPG CPG bang ke oh la so puthak jong si nang ni ko aku non na ningjeli lo lasi ladak itu tum important kilang nang ye bang ke non ke isi asaya phat itum phat isi awar sai kiwan laso isi bab ki pensi laso pansi tum gas bunai di ba kapre isi hara pansi ta laso along pendoi jo lahe abusu ka bunai ye phanta me ladak bang ke council autonomous council pe latum chingwai lo konanat apart si meghalaya border ta hai that Langkaijan district a border ta hai state a border ta hai hala so border long kona nasi litum long li ki pipen hala dak stami ki claim ponjima hala bangke latum chingwai sarte athi laso alam bangke party si het joms dame laso meeting long ke jai gathar mata dono jai gathar dosi hala dak statement alang lipilo athi nang tum hong wangdet pe nathi social media long viral det alam nang tum theklong ta hai hada ke viral along theklong bangke jai gathare puke no nang ning thi tora titi puisi ki pudo CM Sarbang cingnek pensi thakun lo lason kali alang li kaning je alam pe api bangke alang mikang jipulo nili pen nang li si ili tum baini si ka chingwai si angtan gido ariso ejang atum phan chewan nang ko pulote lahya cyclem nang ko geli tum baini si ka chingwai ke nang li tum theklong ta lason la di lason si pu tangte lason si ili tum jong si ki pulo tangte aku wang tudet pen halaswar ni tum ke chipudun ke alam klar dak de langpot nitum oppose puta puthai thelang nitum welcome puta puthai thelang mojong si laso agreement alam waidak penjong si agreement alam long lo pulo tangte hala so agreement long lo ofisi nitum puji pu lasi non ta latum stepping bangke anta atha ka bangke rat afan pilian bangke pilo iklem tu bangke rat afan bangke latanang ne tamane sonthom tanang ne ultimately ka bangke Karbi Anglong arat ariso ejang afan pangnung thik pen ke klema bangke lake majok a party no sitame hao bangke akka hinu silongi pusne di puto athe latum development afan anti development akam bangsi claim rong lo dak ariso ejang afan an sose Karbi Anglong pen angtan ki toiji afan si latum bangke bor ipon rong lo la sola mangsi ke thadi pu athe pipot ma non dak riso ejang atum ke pinangan nili theklong social media long Bangalore long ka chongdadun ai dine news fast long ne pine laso news fast long lo digital news fast pupon laso long isiki klang do mane inu do supi amenda hala dak tok tan do de share diun rong far piko laso na gotna ka example pancho example la bangke ningkan pho chongdadun lo ahem ga chiwang bangke apiso bang anu pek long kadun jui pe laso na gotna da dope la pen pinangan chongdara matum itum social media long da theklong lo hala da ke chok ringti ke theng ringti la puson itum ime krijang dun ring kachirap dun jia phala dak pane ke dam ki dun thek dun pakla ke thek tagali ya tagali ime atheng no si social media long nang chok pinang theng tia atuma phan ili tum ki raiji la dak kachi wanji koson me si kachi wanji akama tha bangke latuma wepin lasi lake anti development a party lo la pen la son akama bangke rat apa Karbi Anglong aristo ejang apan ke pangnung thuk ke pangnung thik lason asai bangke claim nang ni pubang sinili pugang tum lapel latum ithegi putu dola apran prang ke non hydro project long ta mane saguri apan itum chisong nang ko gajan nang ko ba CCI cement factory alam ta latum pulo hadak ta lason avidet pu cement factory hydro project lai ke bang central government pen scheme lo kwan mai itum kilong dun hola soteng aprang bangke agreement avidet sita non bangke ilitum agreement along ke paking dunia PPA point ma ari sita open se arjulo agreement doji la so agreement along alama bang itu PPA point ma nang tu ta session pinoi pusi ilitum ke open si ke people lo te agreement do la dagam si agreement mesen pen rat afan thanga ki sunga be dak akirap do Karbi Anglong arat afan kaching thur do pulote Karbi Anglong arat afan ching thur nai pulote industry ave pinalong ke ilitum ching thur nelo lasi industry apan wanai sta industry apan kiwan sita ili tuma ban pume lada ningkan pharu isian ke list ki pita ong pe bang ili tum correction ne laso pot
pakom nain protek ana ningkan pen mapula he itum ching bai mi lage positive lo sitami ili tum kapaching thu rapan totally si dake wang long le la dake jata claim long le pulo tangte lake anti carbilo anti development lo ili tum carbiang long adha pan aki megre akahin no atwar si wam lo pusi nang le tuman pachini kang tung lasi non ili